Ko te Poari Māori Motuhake ā-Ture a Te Kaunihera o Tāmaki kua whai wāhi nui ki roto i te whakatau a te Kaunihera kia kimi tāpaetanga kōrero mō te whakatū tūru Māori ki te Kaunihera. Engari, ka raru rānei taua poari i aua tūru? I haere a Tumamao Harawira ki te ketuketu kōrero. E whiti ana pea te rā ki runga i te tūru Māori, engari anō te Poari Māori Motuhake e noho nei i te pōhēhē. This council at the moment would prefer confusion for the opportunity of creating more reasons not to have seats than why to have them. Kua 13 tau te Poari Māori Motuhake ā-ture e ora ana, ā, i te roanga ake o taua wā, kāore te marea i te tino mōhio ki āna mahi. It's a model to monitor council. So whether there are seats or not, the role is still there for the board to ensure that council's giving effect to Te Tiriti o Waitangi. Ko te Poari Māori Motuhake tētahi o ngā tino kaikōkiri i te tono ki te whakatū tūru Māori ki roto i te kaunihera. Ā, e ai ki te kaikaunihera nei ki a Kerry Leone, e taea ana ngā mea e rua. And it's about time that we really live up to Te Tiriti o Waitangi, Tino Rangatiratanga, and that we have Māori representation that's specifically a voice for Māori. Ā, e rua ngā huarahi hei whai mā te Kaunihera mō te tūkanga whakatūturu Māori, mā te pōti, mā te tūtohi tangata rānei. It's really important that they're chosen by Māori, you know, to be in those roles, because I'm also aware that there have been concerns in Tamaki Makaurau around um, appointments that have occurred. We set up a joint working group uh, between councillors and ourselves, so we had three from each side. Uh, and at the end of that, we came out in support of what was the Royal Commission model of three seats, being two elected and one appointed for mana whenua. E ai ki te Kaikaunihera ki a Kerry Leone rāua ko David Taipari, e tika ana me whai tūru ngā mana whenua o Tāmaki ki te Kaunihera. Engari kē ia ko te pātai, mena ka whai reo ngā mana whenua o Tāmaki Makaurau i te kotahi tūru, i tētahi tāone kotahi miriona tāngata koni atu tōna rahi. Tumamao Harawira, Te Ao Mārama.